akubhizi bethunani njoba ndilibele kukunqaba nje. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Hey, utata uMosamsele kubethunani ude wayifumana le unity kudala ekhala ngayo eyifuna kwisithembu sakhe sana. Uyifumene ngoMacele kunye noSamke. Njengoba nibona ke apha kule video sibona uMacele ebhizi enesile. Now le video ke ivideo eye yathwashe nguSamke. Siyambona uba nankuya ke ukwi-video call kunye noMacele. uMacele uhleli nomntana akhe, umntana kaSamke notata uMosamsele lo ke usandobelekwa ngoJanuwari kulo nyaka sikuwo. uMacele ke wayethembisile kuthando nesithembu, watsho wathi hayi angabinangxaki uSamke uzawumgcina umntana, uzamnesa umntana. Then yena ke aqhubeke notata uMosamsele baphinde baze nabanye abantwana. So andazi ke noba ke uSamke ngoku ubuyele emsebenzini, so inoba umntana uhlala noMacele full time because siyambona uMacele apha ekunye nomntana uSamke akekho. And ke umntana omncinci namazi bethunani ufasi kakhulu, so ke akusoze kube lula veska amshiye nabani na. So kucacile uba uMacele umqhelile. And then enye into ke bethunani ngeyeba utata uMosamsele kuyena kwelinye icala ubhizi ungutata omkhulu uyenesa ngapha. Usinga naye ngoku uhlala I think noMayeni, ewe usinga uhlala noMayeni. uTirelo uconfirmile loo nto leyo wathi usinga ukowabo. Na utata uMosamsele ke siyamazi andiqondi uba angayivuma into yoba umntanakhe ayohlala kulo Makhwela because kaloku uMakhwela naye siyayazi uba ukongowapha eMzumbe. So mhlawumbi ke uhlala noMacele nyani just to make sure ke uba uSamke uyakwazi uqhubeka nento azenzayo nomntanakhe akhulele phaa kuye. Andiqondi bangavuma uba nomntana ukhulela kulo mamakhe abe engumntana womntu asele emlobolile. Hayi ke ngapha kubhizi ungutamkhulu, nantsi ifoto yakhe uyifakile. Ndithi hey akusebhizi phofu abantu ke phantsi kwefoto le ayifakileyo ekunye nosinga kuyabuzwa ba uphi umntana wakhe omncinci wakhe noMakhwela. Abanye bayabuza uphi uNzulu okanye naye uyafihla ufana negama lakhe unguNzulu yemfihlakalo. He bethuna, hey niyazibhala izinto sana ngezifowuni zenu. Andifuna ungatsho ke kodwa iyabukeleka into kaMacele bethunani ethanda umntana womyeni wakhe enobubele. After all i-aftercare ikwakhe cause nabanye siyayazi xa bebuya esikolweni babuyela kwakhe kukhalazelwa ke nento zokutya. So ke makasele eqhuba bethunani. But ke eyona nto ngoku sifuna uyibona ku-season 9 sifuna ubona uba uMakhwela unjani xa sele introduce ke ngoku kumanye amakhosikazi la i3 injani i-relationship yabo, bade barayithi and then nomntana ithini into. Sesifuna ubona loo nto leyo ngoku cause hayi sayibona le yakhe noMacele ikude mntakabawo. Enkosi kakhulu ke bethunani ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.